Sangti ki phur ki parun hup kachi mid mi pin penajok lengri chucha terona ronga rat ke dam ke bang kisung kachi tong. Basu danggela supi atum bang hini school ke bang hut ko matni pang thek thek the atum odlang no kachuklem jipu kachar plung duna puthak pherang ke mai kang nipon. Sangti ki phur ki parun hup kachi mid mi pin penajok lengri chucha terona ronga rat ke dam ke bang kisung kachi tong. Minali kachi palongji aphan joparni sangti ki phur ki parun hup penajok hawararat atum ke dam ke bang kisung kachi tong na. Sonsi pini nijang karbi ang long lakhai si duaramla constituency ke parlo chucha terona ronga towar ke dam ke bang langbong langpet hulik saide asonang mandet. Sangti ki phur ki parun hup jo padam jo parni ke roi kachi mid mi pin penajok rongarat atum pen ningduk cepak lang pon rinti. Lapen chucha terona rongarat kachuning ripon alang litum ke dam ke bang keso ki un e kachi ponji aphan sitami bang so towar pen si chiponangji. Si tanno na bang ki atowar matsi ekeng dongbong nang athai matsi ave. Osomar school ke thon ke ban kaching thumdunji aphanta alang litum aduk do pik pik hangjang. Lapen bang so towar ke dam ke bang kaching koya tum do pik anlo. Alang litum komatne aphan ning ke so ning ka henudon lapukali. Sangti chupuri puta kali. Chupur jojor tami alang litum rongarat atum pen ke khamkhe dona thayavi. Bonsi tami lapuan si atowar kapa henoje ke dam ke bang pen chenglok ke so ki un ele cheponji pusi tami gari motor thangnata chewanun e. Lasi piniarni anke chucha teron arongarat kachichak un esi pini arni anke rong isi pen sangti ke pon dampar sitami khangdunang koklo alang litum khangdun chek pen puthot sangti ka supply vera hem phuatum bang pen chichak te kanglo bang so to bar simar po pusi chichak te kang bon sitami bang so lam chaga tengpen sai cheklem kledet pulote akapre kengkam chijornang kokpo pusi rongarat atum pen lam the chepaklang ponrinti bang so alam jak plengji ne pleng peneke moapor si chini ponpo tangte la soalong sangti ki phora tumtong ale ke cho ena phanma mate ingnam saiki forest atumtong medu ali kacho endunde lapuan towar ka henu an pinta thekdun longledet lasi rongarat atumpen KAC along kachari pon CEM Dr. Tuliram Ronghangpen kedang lok ke theki dingatum doan lapet ladak local EM Probhat CH Taro atum doan sitami bangso towa nang chelang donasonte meparji pusi chucha terona rong arat atum pen chuning ripon rente. News Report Public TV Karbi Anglong. One two nasi nilitum badak rong isung jadi nilitum kau ni rong isung bawa la non mohor tu badak sangkir kori nak aktif aja ini nilitum badak rong rup hidup ke boy tu Osomar school kedam oles kedam am ke suni cepon lahai mana sang ahan cuang ta nak kacing hornang acing hornang ka dho tum kacing guide penia bike kan wasi wanta alang tum kacing koi nang wana kisung Osomar tum school dam jibanta time pe damong le pan pe na kisung je la satem chuning ri bom lo kori dum han mohor ma chuning lo je nang tum towar chubona ji ma chubona ne alang tum pulo towar chubona ji pu bom lo sida lang ni tum pulo bonaji polo asap so pine la sen le ram thopro po ang pare da bangai humnium thoba dampat pa dak hulik bhari bhari hulik depo age dake kosong senge arbina jang chapang hulik nse po dake kosong se dapun po Osomar tum ke akeng ke dam ke soda po dake jilo thilo ke sun e doji alang tum chuning ri bom lo lasi non bang ke ni tum ke rong rum tum ke la ke duk ke boy atum han ko ni tin son e non সরকার গপিল সরকারকে ননিতুম সরকার পরিবর্তন সরকার পিউথে তুমকে এই তোবার তা মিশন হলো পিউথে লাং মি পাকা মি উপি পলো পিয়ানি দানি তুমরং লাদাক চুচাপ তেরনা রং তেলা বে রং তোবার দা উপি পসিত বিনিয়ানি সিএম তুম বিএম তুম
alang tu natung people lo pide dak nang lang ne de dak arat tu dak cuca terong rong berong arat tumha natum da rat ke liat nang lang le people lo dak kisung anu ne kisung osomar kisung kono ni anu tin school dam dak ke dam kisung alang kisung ne beceng lok dak yu ne natung people nang lang de alang tu tangka phalok ma tangka phalok kali ke tangka tum tem tami sala dak pini dak kan celang ning towar nang lang ning tu towar cibuna ning mat ya tu dak arat lang pan lang ning ke nasi nilin pen tuning ri bang ke na lang itu prap jing pen towar nang cibuna noi towar dong si cibuna ni kron te ni tum ke andolon am suseni tum ke andolon ke intonte lapen andolon thurji lapen alang itu man ke an par hiren tum ke gari ke lasu towar ke gari pe dam long le belek towar damoi lasu towar bang le lagle su towar bona nang lo towar da bona nang lo latum modai gari bonang ko hitum towar itum thang cibuna lagi modon itum cibuna lagi lapelang itum ke lasu towar ke lang le lo ini kecilin juga, alang itu mana kecilin juga, tapi itu sudah bonai lekot alang itu orang bonai lo gari barang lo, itu macam bonai itu. Kenapa ini? Siksak mana lo sang han osomar school ke dam ke dum ke non nilit he madung ta delivery ta do, ke non wening dap ne jata putek the kisung koson lo ne ajo ne aniroi ne lasi kisung teknik lo lasi nilit tumang ta la sang tiki pu rumhanda chuning rik lo to war ma selam nang pu ko ajar lo lasi hamuda full dampar da khaun chek lo lasi lasi kipu e pulang lang lo koson ne to wa selam pu pu apal ke la bonai ne tike sang kita pon long le ko si nilit tumang e kipu dun ik lo hamu son di rap tum ben chingwa ik ko ni tu thade KACCEM pen kedamtang MP kilik aparman bitung ring thama arlo kachipadu gabang pubang phia tumpen maikang ni bitung ring thama arlo ke BJP party pen akaprega party hai he CEM busik ni phaisir kep arni kedamtang members of parliament MP kilik ahot bitung ring thama constituency arlo sai ke claim kachipado gabang pubang phia tumpen pini nijang Karbi Anglong arlo dongka mukam rong supi town club along Karbi Anglong Autonomous Council KACCEM Dr. Tuliram rong hangpen maikang ni bitung ring thama constituency arlo taong dong polling station PS Kerem angthek nang klangtan Kerem tan polling station PS along ke claim kachipaduk abang pubang phia tumpen lamthe chipak langdun ke claim ke dam kachipaduk sitami party hijan abang puatumsi kechokche election nang keli ahutsi PS amai pu kelar penajo penang an amunit atum ningkang samsi dokok ta haipu lapen silent vote si pithai kejok thekdun long lidet kursi chethan pon lapusona jai meke deng pona hut KACCEM pen rada thengno kachipaklang ke nili apor kachipi un e ajoksi lapuan bot kana hoklo lapen kewangji arni ke kepami senji aphansi bor ipon po lapen apor chipi pon po pusi KACCEM Dr. Tuliram rong hangsi tami rada thengno lamthe chipaklang pon lapen pini labang so jai meke deng ponalong bitung ring thama homosti arlo ongdong leaders atum chitong dunsi misen pen mai pachun ponlo pusi pherang ke pen berta long pon tentang election super election fixed parliamentary consensus और man long dego yes fixed parliamentary consensus anggung between nama consensus of the GPA party candidate boxing one of highest kilo बाचुनी इलेक्शन के दाम होके दिल्ली में फंगा इलेक्शन होके जाके अपोजिशन के लोग के स्क्रीनिंग कर बात बाकी के नहीं थी तो बहुत से जूम चेक तो मां संगों में से तो पार्टी तो है कि नहीं तुम से मैं के नॉन कौन से ब्रांड के में नहीं मां तो पता है सब क्या लामो चुप चुप जाक लोकल कम्युनिटी को second in charge of the document the department
Nijang Karbi Anglong arlo bitung rengthama constituency ke parlo han thora rong along EP Chelsea songpen phirang KMI kang nipon. Bangso phirang KMI kang nipon laki kedamtang Lok Sabha MP kilik ahud bitung rengthama constituency Bharatiya Janata Party kangtang kring a constituency along EP Chelsea songpen longner kep apuling station along kihai duna puthaksi phirang KMI kipapon. Tangti nonang ton pen alang litu malam thepene nonang ton pen arjupon sinang. Dongkamukam pen nilituma phirangke rangsina kathar nangkilo birta public TV Karbi Anglong. Prangsi abang kela nang litum prangke tum hana kero pilo pini ni litum ladak prangke amai kang ni nang ko kalam thebang la pulo ni litum non herjong MP election ahut ni litum bithung pen usita me along pen along APS mate longnar kep APS bangke nilitum APSLC atum high pon lo la so puthak sin nilitum pini ke hai bithungang kangar lo PS nar kep along ka chopa high pon APS atum han nilitum akiro ki PG po phan sin nilitum la bangso pherang ke mai bangke ni pon lo la sin nili APS aphan si choro po prang po la bithungang kangar lo la nar kep PS narke pachupa hai APS atau masih nili churu ponpo lasi keceng si nili akero pi poning tung lake dongkam mukam high school right wing ladaga bangke BJP long lo 291 lapen APSLC long lo 441 lasi ladak bangke nilitum APSLC si high ponder lo lapen adun tu do tulang dongkam mukam LP school ladak bangke BJP tumanglong dun lo 389 lapen nilitum APSLC long lo 506 mate 506 lapen adun tu do tulang thongnok B LP school mate chongkan lo alang litum adim lake BJP tumlong lo 265 lapen nilitum APSLC long lo 281 lapen do tulang Womotar right wing lake BJP tumlong lo 187 lapen nilitum APSLC tumlong lo 224 lapen do tulang Womotar left wing alang litum ke right wing left wing ta haidet lasi left wing abangke BJP tumlong lo 176 lapen APSLC long lo 326 lapen do tulang Kolonga High School left wing BJP tumlong lo 289 lapen APSLC long lo 402 mate 402 lapen do tulang kijut si lake KTP LP School right wing ladake BJP tumlong lo 246 lapen APSLC long lo 407 mate 407 right lasi niltum bithungang kangar lo PS narkep kacupa haiduna PS bangela hen lo lapen along ka prek APS mate bithungang kangar lo APS pusame nilitum haidun dedet pusitame masap sap ajoni siniltum hainde chotlo konani koi konani thongkep lason kachiprek lason sido chotlo lasi nilitum non ke bangji MLA election pencenglok MEC an bangke nilitum kaddo goweta kacupa hai labji aphan bangke nilitum bori pontu pame kapo mate nilitum hai pon thor popusi nilitum ning the pamil lalo lasi kadokawe la PS narkep APS long ke claim abang phu mate president secretary tumhan pusame alang litum hana kero pipar piklo athe alang litum nilitum bithungang kangar loge ko anlone ke claim ke dam katora mate ke claim ke dam ka siksat lage kadokawe ta chini horlo pa anang bong pen pusame alang litum la PS nar kebalong kachupa haidun thek mate PS nar kebalong ke claim
kedam a president secretary pen chenglo a members ka dogo we ke do ana tumhan bu same a kero pipar piklo lapen aka freka ps long bu same alang litum ta masap sap pen a joini selang lim ta un de chorlo a selang litum ta lapaan avut ka chopalong dun thega para lang dun ta a kero pipar piklo lapen la sodim long nili isi alam jokoning tung bithung ang kang arlolang inu rong pisang ho alang li election a prangkani yelam bithung ang kang arlo penjong si pak pharo isi avut jong si longlok pulote nilitum party a president mate ake hai sar jai kathar alang li phan APSLC party phan ke japon mission lo lapen alang li thek ser pu nili pen stame hok pon pu si alang li rong pisang ho ningye asi nona bangke bithung ang kang pi pen pak pharo isi kalilo nilitum bithung ang kang pi pen ke alang litum ko anma avut ke long pen ke nilitum ta achi tim nilitum ta longun lok lo lasi ko anma nilitum APSLC avut ke long dun ke alang li ta chini po lasi alang li ta pini pena bangke la ake hai sar jai ka thar mate nilitum APSLC party president phan la kalili ka langlang kar bok ta ba bangke alang li ta pini pen bangke ington kok na po athe alang li methang masi chipulo jongsi pak pharo isia badlong lok pulote niltuma party president akhai sar jai ka thar phan nang party phan ke ja pon mission lo mate alang li thek ser pu hok pu selang li pulo asi alang li hok nang kok po asin nilin pen ki puding kang tung bang la puhelo alang jom song si workers song phan lang okiduk ke phan lang oklute non lam sna khan thorong apia so song ke mong be ke lam salong chairman lo ke di alang chairman mandet pe hala tung phan pi thek lo ma hala sorry son card ki pi thek the yoni si pini ada ps pudame alang tum rem hok lo ke lalu ili pucheng bang ke la pen thu dam thulo nang dong kam pia lo ada ta bodong ka dong ta PSLC hai lo ada ta ronjit be son son dai nut mane siam armelo gambelote alang li pusta me hada kelang thek the joini si alang duma pia song ta ada ta PSLC hai delo la si lahai ke rada phan ke tham tap ke tham thu bang ke tum kroi krilon pen bang ke rap thek thelo tum hok pet ki rabi prote alang tum jakkong duhut rap melo kente di ki ponon rap thek the ke la si lahai bang ke rat phan pamang fulo la ke BJP atum ke ki duk ke lak phan ke rap mama se rap re ko mane adona rap phan si chilang chot la bang ke nang le tum ta ini pen jong dak me mane ninje dak me la kira da phan pachuba asi da ke tum PSLC bang ke non ke bang ji an bang ke tum ki duk da party ka weda party si tum rat pen chirung si hajar amai meeting ta bi asila so ke thek na ke thek onlong se pini ari ta me rat tum ke bang bong le tum lo di mai meeting ko tai tum methang atangka chirung si tum ki bi pon bom ke non he jong pusa me tum asap se ta me da ku tipia ps long che pa thek ko alang ni tum ni san chui pu se non ta chi sik lo la tai methang ka chirung si no tum la bang so a program ta mi ke deng po asi anso se itu ke bor ye phan ke pini ladak la so media pen sini pudat po dak ko tipia ps pen cheng lo la se along apreka ps ta me tum la son non along non pini bang ke long nar ke pulo long nar ke pen elong wela asi another $7 hala long pusta me itum dam humri dam po la puson asa itum era da phani pe thelam ta me itum dam thuji la lin pen bang ke Basu danggela supia tumbang hini school ke bang hut komat ni pang thek the atum odlang no kachuklem jipu kachar plung duna puthak pherang ke mai kang nipon busik ni phaiser ke bar ni lakhain koi rasi borjan constituency ke parlo rambe arong adung het along komat ni odlang no atum bang ke thomlu charli ani marli atum phan kar plung don lason sikke damtang ni phai phowani lu charli theknang ji pupen basu dangela supi JRPP banghini mirjeng English High School am lu charli ahem kepali dunji aphan adap porphai troka por malompen hempen nangbarlo bonta labang so arni komatne pang thek the atum rambe arong adung tobar ka chekok along ing hongkok si la JRPP banghini adivasi anim supia tumaphan odlang no atum karplung dona jok nang kat nang koklo puta chithan pon tang te non ang ton pen alam the kelong pon ji aphan non ang ton pen pherang kya theng no kaning je pon alam the pen le arjupon iksina news report public TV Karbi Anglo
Ramberong. Pas tarik itu khotuna. Laso nilitum hatoka adibasi asoma school ke dun pen. Alang itu jitu khotuna dolo. Lasi laso khotuna hut. Alang nilitum Ramberong aphan nangki koi thap nangki koi fru. Lasi laso along nilitum non laso alam bang nilitum chingwai chingsai alo sitame non nang litum aphan nilitum puthot dak ilitum karbiang long adang mati dak borjan long adang ilitum laso pet mit jipit huji pu nang litum dak nang litum meka thekar news live atum korte ingi korte atum phan nang litum som surya kang with open nang litum kam chu open nilitum along so plate middle long nang nilitum na chu pha pen nang litum kebang pot nang litum phanta nilitum som suri ninga klong pen nang litum an kadom nang pilo la sila hello nilitum la so plate mit ki pha nang kok athe la hello nilitum la mopi nilitum la adibasi along adibasi hatokat ausumar mopi nilitum just la so abot nam ka vedet nangi la so anong nam ka vedet nangi pusi alang nilitum hola so 5 tarik khotona lo nilitum 6 tarik 7 tarik nilitum la so khotona lo alang nilitum rong bangi lo la si nilitum sitame nilitum dat rong isi rubisi kibi kithi riso yang tum han nilitum je paklang lo alang litum phan la injir nilitum student alangli injir aphan sitame langoi pulo palang lo sitame alangli dakarong kalidet la si nilitum la so alam mopi sitame nilitum la so nong nam ka be deji aphan alangli phan si nilitum puthot alangli la so pret mit kapachipi la so ahne kachipachipi ye phan si alangli phat puthot nilitum la alangli hang la si ke messenger phan nilitum mopi manela adibasi pen sitame karbi pen sitame nilitum dorapet thagrapet la sinilitum ke mesen nangi ke dorarap nai mopi dorapet thagrapet ne chi suicide nei la soa phat mo jati birodhi da nang rukok ta hai mane mola son dang rukok na usi nilitum alang litum hanta la soa long nitum plate meat nang paji thani phat aning alang litum la so paji thani phat si alang litum hata nilitum hanglo la si non alang litum non ke phowek ausuta nang dulo aputa nang dulo la si la hai api aput non hokpet alam kachini aphan alang litum phan si nilitum la so plate meat pajethani phan si alang li apo phan si non pajethan bang cheng ko la si amena bang ke la apo bang la hello basu urang niki Daniel la si alang li lo la ke alang li asopi lo la bang ke hidipi ene miljeng school se alang li du la so school ke du no si jitu khotuna la si la so khotuna nilitum asor phan si nang koilo la si nilitum ho so ta chipaklang lo chingwai lo chingsai lo la si nilitum asor kali tu alang litum ta dang nilitum ham chingwai chingsai pe si la hai lam chi don sar pen si ako la si nilitum puthusi pet meter bang chipaklang de si me pusi alang litum phan puthot hang si pingi tarik se kep anisi alang litum manang lo la si non alang litum la so alam ka pa je thani phan si ni alang li pu phan si amen than ton la si la hello nilitum Ramberong pen atoka ane jitu khotuna alam ke la hello la si mo phi nilitum karbiang long along sitame mo phi je paklang redet pulote nilitum phan sitame akichok ke si nilitum phan do bomi la si mo phi jitu la so a khotuna jitu ki klema bang sitame nilitum mo dak asikrung be sitame nilitum la so ma madem batai nilitum arong phan ki koi thap nangki bok thap du lo la si mo jitu nilitum la so la tum kam no ka chu klem la hayo so mar pha nilitum nep long check lo pote nilitum asikrung be nilitum bisari la si nilitum oko nilitum arong det kali ke besari ke nilitum la rong pli rong tho nilitum don sitame ke dam tang lo
7 तारीख long che wai ta me nil tum hai long agreement chen de lo chi passport de lo la si mo nep long check si ta me nil tum la tum han te asi krung be si bisa from la si la hello nil tum mang ke mo la si tiok akote engi si ta tum si ta me la so akam kahin no da ka kam mang ke nili hin pen ni tum rambe rong nili chin thong sa lo rambe rong ar pu bang nili chin thong sa la si nili ke dak nili tuma ariang bong si ta me tiok akote tum si ta me kahin no da ka kam mang ke chuklem nun de da si ni la si la school somar po te ingir lo isupi lo la pusi cima sa tu nai la si la kam no bang ke tiok si ta chuklemi bang ke aning matha dun de nai la si mon ni tum da kram be rong be si ta me da rong ti rong phau be si ta me ni tum asikrung ben si mo lang tum man disari la si ni lilam ben ke la prismita chipi long ma ke ni li hin ni li ninga klong lam bang ke ni tum lan ben si ni li lam ni ben si laming tong jo Kanali tu la cewa ke pupurong sar. pupurong sa babu ta doi lo babu rong pha doi lo la ben ni tum da rong sa do lo alang tu ma di basi alang ni tu ma du lo alang ni phana ju lo ni ke babu gamra rong si dodon polo si la alang ni babu gamra phan si sgb pha se hang lo la se alang ni du lo rong pha Sapnar